Kuma mwambĩĩonĩ wa silikalĩ sya mũtiũũko, ngwatanĩo sya malembeta syĩthĩĩtwe vo no kana kũete vamwe masũanĩa ma magavana kũkonĩa ũtongoi na maendeeo ma isio syoo. Ngwatanĩo ya magavana ma Ũkamba ya SEKEB yĩthĩĩtwe kuma ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ, yĩisukuma mũno silikalĩ nene ĩlilikane kĩ-maendeeo kaũndi ii itatũ ila nĩ Masakũ, Makueni na Kitui. Na nthĩnĩ wa livoti ĩkũmbĩ ya siasa ũmũnthĩ, twĩkunĩkĩla ũtongoi mweũ wa SEKEB ungu wa magavana onthe eũ Ũkamba ũvanĩĩe kwĩanĩsya kyaũ nthĩnĩ wa ĩvinda yĩĩ wĩ kĩvĩlanĩ kya kũmũuna mwene nthĩ wa Ũkamba. Benjamin Mwaka na livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Ũtongoi ũmwe wa magavana kũthi ũla ũngĩ kaũndĩnĩ sya Ũkamba wĩthĩĩtwe na kĩeleelo kĩseo kya kwaka na kũlũmĩlĩĩlya ngwatanĩo ya kĩũkwati na maendeeo Ũkamba, yani the South Eastern Economic Bloc, SEKEB. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla yĩthĩĩtwe ya kũete vamwe magavana ma Ũkamba kũsũanĩa mwĩana wa kaũndi ii itatũ kĩ-maendeeo ĩnathayũũkie nthĩnĩ wa ũtongoi wa magavana ala manenũkie. That it will be growth after. Na yu magavana eũ, mwandu wa vinya ndeto wa kaũndi ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Julius Makau Malombe wa kaũndi ya Kitui na Mutula Kilonzo Junior wa kaũndi ya Makueni, ĩla manalikie ovisinĩ, nĩmaetie thayũ ngwatanĩonĩ ĩĩ ya SEKEB. Kuma magavana aa malika kĩvĩlanĩ nĩmakomanĩte Kitui, Makueni na oyu mĩtũkĩ manaĩ Masakũ. Ũnyuvani wa mwaka mũvĩtu, Gavana Malombe nĩwe wanyuviwe mwene kĩvĩla wa SEKEB, kwoseleela kuma vala gavana wa tene Professor Kivutha Kibwana ũnatiele nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu. Katĩ wa maũndũ amwe ala manene SEKEB yĩanĩĩtye kuma mwakanĩ wa 2013 nĩ kũkitĩa silikalĩ nene ilovia sya kũsukuma ũthũkũmi mũsyĩnĩ wa Konza Techno City, kũsukuma silikalĩ nene ĩnengane ilovia sya ndĩvi kwa andũ ala mathũkĩie waki wa silanga mũnene wa Thwake kũya kaũndĩnĩ ya Makueni ithekanĩ syoo, na mũvango o ta ũu kwa ala makũnĩkie nthĩnĩ wa waki wa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui. And let me take this opportunity to record the appreciation of the three of us to our predecessors, Governor Charity Ngilu of Kitui, Governor Alfred Mutua of Machakos, and Governor Professor Kibwana of Makueni for the work which they have done and ensured the spirit of SEKEB is kept alive. Na yu ungu wa magavana aa eũ, mĩvango nĩmekĩie mĩlũmu ya kwaka SEKEB, mavanĩĩe ũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ kũĩkĩĩthya walany'o wa last mile wa sitima kĩla ndũanĩ nĩweanĩw'a nĩ mũvĩa wa REREC na Kenya Power, no kana kũĩkĩĩthya kĩla sukulu na sivitalĩ wĩna sitima Ũkamba. Ĩngĩ, kwaĩlya ũĩmi wa kũng'ithya nĩ kĩtuĩ kĩnene ajendanĩ ya SEKEB, no kana kũkitana na nzaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o ũndũ ũmwe na waki wa malelũ kaũndĩnĩ ii. The bloc will collaborate with national government agencies and key private sector players. Kũthew'a kwa ũsĩ wa Athi nĩ kĩtuĩ kĩngĩ kĩnene kĩla kĩenda ngwatanĩo ya vakuvĩ ya silikalĩ nene na SEKEB. Atongoi kuma Ũkamba methĩĩtwe mayĩthĩa silikalĩ nene ĩtetheesye nthĩnĩ wa kũthesya Athi. No reason why we should not sentence to jail or close factories of people who are throwing effluents deliberately environment. We must all be clear, if we are going to deal with climate change, we must punish those people who are not only emitting effluents into the river, they are causing diseases along the river course and increasing our costs of preventive healthcare. Ateo nĩ ũmbanonĩ wa kyumwa kĩĩ vala maneeneie kwa wasya mũkalĩku kũkonya kũvathũlwa kwa ĩlembeta yĩĩ nthĩnĩ wa wany'a wa mbesa nĩ mũvĩa wa CRA. Maiweta no nginya mathĩna mũkũlĩ ma Ũkamba ta kĩw'ũ makunĩkĩlawa ĩla kaũndi sya Ũkambanĩ syĩkwaĩwa budget. CRA must acknowledge that funds must follow functions, and that is the revenue sharing formula, and that the revenue sharing formula must take into consideration the additional risks and pressures on the healthcare that the bloc faces owing to the accidents occurring on the transnational Nairobi-Mombasa highway. Further, we resolve to lobby members of the National Assembly and senators from the SEKEB bloc to join us to defend devolution and champion the SEKEB position when the CRA revenue sharing formula is tabled in Parliament. We note with concern the lack of data on water scarcity from the Kenya National Bureau of Statistics. We hold the position that water scarcity must be included as a parameter for determining revenue allocation among the counties. Ungu wa ũtongoi mũvĩtu na mũno mũno myeinĩ ya mũthya mũthya ya magavana ma Ũkamba ala manenũkie, SEKEB nĩnatũmĩkie mũno ta kĩao kya kũtwaĩĩsya ũteti wa Azimio na BBI ungu ũla ũnaĩ president na ũnathyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na kwasya sama maũndũnĩ ma kũkitĩa mwĩano wa ũkwati na maendeeo Ũkamba. Yu Kalonzo tũmwendete, thĩna wake nĩ ũmwe, ndesĩ kwĩka maendeeo. Ndesĩ kwĩka kyaũ? Miaka 10 tumekuwa na Raila tukimsaidia. 2013 na 2017. Tumefanya ile uwekezaji, political investment. Sasa sisi tutakuwa wajinga tuseme wakati tunaona ushindi umekaribia, tutatoka tuende zetu? Tutakubali? Nĩmũkwĩtĩkĩla? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aenda kustaafu mwezi wa 8, tarehe 9. Na yeye amesema, yule nilikuwa nikishindana na yeye miaka hii 10, anaitwa Baba Raila Amolo Odinga, ndio mimi nataka kumshika mkono apate kiti. Sasa tunataka kuachwa nje au tunataka kuwa ndani? Isionĩ ila ingĩ ta ngwatanĩo ya magavana ma ĩlembeta ya kĩĩmanĩ, yani Central Region Economic Bloc, CEREB, o yu yĩendee kũlũmĩlĩĩlya no nginya ene nthĩ ma isio syoo ala nĩ aingĩ mũno maaĩwe mbesa kwĩanana na wingĩ wa andũ, ĩla kwa Kĩsũngũ yĩtawa one man, one vote, one shilling. Na ũsengy'o nĩ kana ũneenany'a ũũ ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtu, aingĩ ma magavana ma oyu nthĩnĩ wa CEREB nĩmaleanile naw'o vyũ, maiweta yaĩ o mĩthyomo ya ũteti. I have said the pain we have is not getting what we deserve. And since we agreed we become very frank and talk to each other, from the first formula, it was about how do we take away from Central to other places. Vilingi wa maũvoo ndilivotia livoti ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.